Mae stori Joseph I weld yn llyfr cyntaf y Beibl, llyfr Genesis. Roedd tad Joseph, Jacob, yn caru Joseph mwy na pob un o'i feibion eraill. Naeth Jacob creu cot gyda llawer o liwiau I Joseph, dangosodd Joseph ei got newydd I ei frodyr. Pan wnaeth brodyr Joseph sylweddoli fod ei dad yn caru Joseph yn fwy na nhw, roeddent yn casau ei brawd cymaint fel na fyddent yn siarad ag ef mewn modd cyfeillgar. Un noson cafodd Joseph breuddwyd. Dywedodd, Gwrandewch I fy mreuddwyd y cefais. Roeddwn I gyd wrth i'n rwymo ysgubau mewn cae, yn sydyn, Dyma fy ysgub I yn codi a sefyll yn syth, a dyma'ch ysgubau chi yn casglu o'i chwmpas ac yn ymgrymu iddo. Nawr, roedden nhw'n ei gysau hyd yn oed yn fwy. Wedyn, cafodd Joseph freuddwyd arall, a ddywedodd am honno wrth ei frodyr hefyd. Roedd yr hael o'r lleuad ac 11 o sir yn ymgrymu omlaen I. Roedd ei frodyr wedi mynd I edrych ar ôl yr anifeiliaid. Dywedodd Jacob wrth Joseph I mynd I edrych am ei brodyr, felly dyma Joseph yn gwisgo ei got a mynd. Pan welodd ei frodyr, galwodd allan iddyn nhw a chwifio. Roedden nhw wedi ei weld yn dod o bell. A chyn iddo gyrraedd, dyma nhw'n cynllwyno yn ei erbyn. Gadewch I ni ei daflu i'r pydyw yma. Pan oedden nhw'n eistedd I lawr I fwyta, dyma nhw'n gweld carafan o Ismailiaid yn teithio. Dewch, gadewch I ni ei werthu e i'r Ismailiaid. Felly, pan ddaeth y masnachwyr heibio, dyma nhw'n tynnu Joseph allan o'r pydyw a'i werthu i'r Ismailiaid am 20 darn o arian, a dyma'r Ismailiaid yn mynd â Joseph gyda nhw i'r aifft.